Provinsi Sumatera Barat akan menampilkan sebuah tari dengan judul Tari Muaro Siloke. Empat orang laki-laki sedang menuju sebuah muaro sungai, tempat pertemuan tiga buah yang bernama batang palangki, batang sirukam, dan batang ombilin. Ketiga sungai tersebut bersatu menjadi batang kuantan. Keempat laki-laki tersebut menaiki sebuah perahu menuju pasir putih dengan tujuan mencari ikan dengan cara manjalo. Tarian ini menggambarkan keindahan alam Siloke seperti ngalau basure, ngalau talago, air terjun palukahan, dan lokomotif uap yang berada di sekitar pasir putih Siloke yang terkenal dengan Geopark Ranah Minang Siloke. Muaro Siloke mau kami tarikan tampe batang mulai tiga sungai enekan duang oi batang palangki batang sirukam dan batang palangki ketiganya menjadi satu sana oi nan banamo batang.